tal 16 tarigo chini bubagra bai ha kuphur bai hojakmani chini TTAADC hapangno naitolwi tongnai chini borom gwnang Sir Animesh Debbarma, chini prarthi, bono bo ang haino hai paiphlaiya hambai rio. Tai chini ADC thanai ADC o nine Halhali Asrambari jitiwi thanai kwplai buto borom gwnang chini MDC, chini Sir Ananto Debbarma, bono bo haino hai ang khulumung yapharo. Tai oro chini jotto wings ni Tipra Mothani warriors, sentrak, sentrak bwswkno paiphlaiya hambai yapharo. Tai oro o aswgwi somoino somoi hinya khlaiwi bwskang bubagrano chubana phainairok, chini bwrwirok, ani baisong, ani achaimani jaga ba, ani baisong, ani bahanajwksong, ani toisong, ani bisong, jotto sinijakma, obo ani omthai thik khlainani jagano hinwi mano. Norokno okrarokno ang khulumung yapharo, kusurokno chobani chibai. Obono tini tamoni bagwi chini prarthi, chwng jotto chini wings miliwi chwng uro uro tini procharo nongkhorwi tongo. Tamoni bagwi hinkhai chwng bubagrano chubanani bagwi nongkhoro. Obo chwng kebono naharya, chwng bubagrano naharwi, bubagrano kwplai khainani bagwi chwng tini kostono kosto hiya, chini candidate bobo haino hao tongwi ha sotonwi tini chwng jotono kha kuar bai, chwng norok borok, borok jotto bai chwng share khlai lai bwskang 16 tarigo. Jehetu o andra symbol chini Tipra Mothani, a symbol wngkhai borom gwnang chini candidate, a symbol o vote wngkha hwnkhe bubagra bo mannai, chini candidate bo mannai. Obo kuno leadership no nwng naisle man tongdi, joli phano tongdi, kok ya kok, ekta example, chwng tabuk bubagrano chwng buini slai kwplai khaiwi jiti rinani bagwi chwng jottono ma chaitok lainai. Bubagra tamni bagwi chini candidate no rohorkha chini Asrambari o, jotto jagao sara Tripura rajyo o 42 jona candidate chongjak. Tipra Motha moidano jotono chwng tabuk thungrungo nokhorjak, sabo jitino sabo harino, kintu phiyaba nai naimani joto jagano chini 42 ta jagao 42 ta phano chwng sanani tongo. Chwng Tipra Motha bubagra samani, chwng ekok bwchanai, chwng kebo Tipraland no, chwng kebo contest no khaiya hwnmani. Kintu mwtai bai baksa chini bubagra, bubagra raja, hani raja, hani nokphang. Ei Maharajni kok hao kwlai glak, norok nai nai baidi, khajani takhuk tai bukhuk song. Chini borom gwnang sarno hormani karon wngkhai jotoni slai talent, jotoni slai kok bo kwrwng, bini qualification bo belai no chatukjak, bo hwnkha khai belai no jotto jagano chini Tiprasani bagwi, chini o thinangni bagwi chwng assembly o horwi kok sarinani bono tini Narendra Modi hai Pradhan Mantri no thangwi yasing themba themba khaiwi kok sawi oro kok bai phano torko nangwi Tripura rajyo o hani bwsarok Tiprasarok bobo hai khe tong. O dabi no tubnani chini Hindustani wngthun, chini Muslim wngthun, chini Bangali bai wngthun, jotto bororok bai no chini bubagra tabuk vote batailainani thang tongo. Kebono kotor hiya, kebono chikon hiya, raja raja no, bini bwsa bwsa no, hao je tongnai Tripura rajyo o Maharaj ni bwsa. Bini sak baithang bwkhao chongna. Oboni bagwi jotto baino chwng nini ani hiya karwi thansani mario tini chini borom gwnang sarno Andrasni mario vote rinani norok kogwi kathani. Chwng karon hwnkha khai 70 bochor jabot chwng CPM sorkarno nai phaikha le, oro bo be ma se CPM khela no thwngwi phainai rok man. Ani babu bai ek somoyo CPM. Norok joto, jotono CPM. Chwng CPM no naiwi, jebabe chini khoti wngkha, chini lama kwrwi wngkha, chini cherai bwsa bwtwi sikha dikhani kuno kaisa develop kwrwi, kuno lama kwrwi, ba kaisa lama ba isoling ba twi nini je kuno joto jaga no chini tong kesep, o tong kesep no rwtugwi chwng 5 bosoro tewaisa BJP IPFT jot hin phaikha. O BJP IPFT jot wngmani bisingo bo dopha mwthangjaknani lama kwrwikha. Tipraland manani wngkha hinwi tatal sawi sorkar khwlaimani tini a jagani je tongnai nini montri ba MDC, MLA, tabuk hwnkha khe obo chukliya hinwi himani hai. Tabuk bubagra bai ka samung tangnani, bubagrano logi rinani hinwi phai paijak. Ta uansukdi norok, chwng kiriya, chini ha chwng sason khlainani hinkhai chwng lama ma rwtuknai, chini dopha yoksamani manani muchung khai. Karon chini borom gwnang no homani hingkha khe tabuk ang sanani muchungo kaisa example, buphangni bwthai chwng yak si sokya, chwng bono khagwi si manya. O manwi le belai khe thogano, o manwi ni sen bwswk motomwi tongkha, bo bwswk naithok khe khaiwi tongkha. Hingkha khe o jorao ang hai bororok a bwthaino khagwi charinani moto kwrwi, ani cherai khai chanani hinwi mang si sanwi tongnai, ang obono khagwi si manya. Hingkha khe chini borom gwnang sir hingkhai bo yak sogo, bo khlaiwi mano, bo khagwi mano, ei cherai kabwi tongphuru bono bandinani mano. Obono ang sanani muchungo norokno. Tabuk 16 tarikho chwng jotono poyati khaiwi, koroyati khaiwi chwng vote o bahai khe tabuk to gonotontro ni odhikar, chwng vote ni odhikar, tabuk chwng vote bai se buino mechen nani. Chwng abono ma uansuk khai kwlai lainai, abono sanani muchungo bisi ba chini oro hwnkha khe tongo, ang oro tongwi thama ma sio. Vote gana hwnkha khe onek birodhi party rok phaio, nungnai chanai tongo. Abo hai rokno khunjuo kanya twi rang puisa 500 taka riwi bo ordek mangso paiwi English phai thaisa paiwi nungmani obo hai borok bo tongo. Ang bumung sariya. Thanai BJP IPFT jut sorkaro ang srai srai khe abo sika. Sijak ang feel khai thango oro, feel khai bai thangkaino obo hai cholikha. Obo hai cholinani tangthun abono norok koimung yapharo, chwng tabuk chini bubagra sara, chini thinang, chini next generation chwng wngya. O lamano chwng kasunani hwnkha khe chini borom gwnangno chwng vote rinani nangnai, bo belai Ana bwchaui suk duk bo bujinai, ei borokno chwng tini, tini norok borok joto ani takhuk bukhuk songno tei ani toi songrokno jotono no koimung yapharo ang andra symbol o vote rinani tapok baidi jotono no hambai, Bubagra long live, Tipra Motha long live. Khulumbai kha. Belai belai hambai. Central Vice President TWF, chini borom gwnang Binamala Debbarma no, je chini bwskango kisa somoi rwi kok narwkmani bagwi. Ang tabuk chini bwskango kok narwkna bagwi koinai, o amchaini no khub active leader, tei chini block ni member, chini borom gwnang Narendra Debbarma no kisa kok narwkna bagwi koinai. Jotono no sal thangmani jorani kha bai khuk bai hambai yapharo. Tini chini bubagrani koktun bai tini oro 9 February ni election ni bagwi kaisa Sonacharan school o Panda kaisa songchajakha. O pandao puila hoite paithak jora pandano twijlai tabwi tinani bagwi kaisa sobani sabhapati tongjakha. Bono bo ani hambai yapharo, teibo hambai yapharo 26 Asrambari Bidhan Sabha o je buchanai chini TTAADC ni Deputy CM Sir Animesh Debbarma, bono chini oro prarthi wng tongo tabuk. Abono rwgwino tini ang oro kok khe kichu sanai. Chwng CPM no naikha, Congress no naikha, IPFT BJP sorkar no naiwi, kunu phaida nuhurya wngwi tini Bubagrani logi o chwng himnani nangkha. Takhuk bukhuk song jara i elaka o oro kwrwi phano hachalo nogo tongtwtwi i mic ni khorang khwnanai joto takhuk bukhukno ang koyo. Twma hinba je kwchago tongnai, je kuphuro tongnai, je bubaro tongnai, bongni proti ani yak onurodh khai ang bongno onurodh khaio. Twma hinba IPFT BJP jot sorkarno chwng 5 bosor naikha, naimani ulo borok chwngno tamo khaikha, takhuk bukhuk chwng tabuk bwkhao yak riwi ang uansugwi naidi. Tara chwng bai yak mili phaio to, ang onurodh khaio. I sal bakini bisingono, 16 tarikni bisingono chwng bai hat mili phaidi. Karon wngkha je tabuk choli tongmani IPFT BJP sorkar election ni pore nukano je sabo koita vote twiwi pass khai. Aphuru kiya phiya takhuk bukhukni bwkhao bubutwi wngna abo tabukbo saimaya. Ang khai kisa kok bo khaino saka tam hinwi ba tabukbo jara jara i elakani ongkhaiya ko aboni proti ang onurodh khaio phaidi chwng bai hat mili phaidi. Twma hinba chwng CPM khaio. Chini Tiprasa rokno CPM khainani sujuk rwdi ba. Upojati Jubo Samiti hinwi chwngno tongwi kha. Congress khaikha, Congress no chwng buini bodolni borok rok chini Tiprasa no Congress khainani sujuk rwdi kha ba. ST Congress. Abono chwng aphuru buji laiya bai se bongni loge loge thanglai tongo. Abono ang joto takhuk bukhuk tongmano ang onurodh khaio, phaidi, kunu khajagwi ta tongsidi, sabo bai tongnai chwng jotono bai bai bun bun hisabai chwng tonglainai. Abono ang onurodh khaio jotono no je Asrambari candidate no anaros markao vote riwi chwng kwbang vote khai jiti rwklangnai. Aro nai nai je thang thangkaino, at kasa thangkaino tang kodi, aro simple naising nai je prothom kai tamo IPFT tongnai, ditiyo tongnai tamo, ditiyo tongnai khai CPM, tin number o khai chini anaros marka tongnai. Abono uansukdi, jokhon sebwi rikha hwnkhaino o anaros o ha tei sini rile wngya kho. Aboni yang phaisingo ma semnai, jephuru chini khe pungo, aphuru norok naising naidi, ayang kwlai de thang. Chini chini pungkha matwrwno ayang bo kwlai thango, aphuru khe nini vote success wngkha. Kintu ba thangnaino ayang khe naiya kwlai di rikha khe le abo borok bo kwlai sai mangla. Ang kisa kok sanan somoi kwrwi, somoi kwrwi tabuk. Moni pore khe borok tila thangna nango. Aswk jodi sawaino ani kokno oro no mwthakha. Tripura Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, taratari no keta Tripura land manthai hinai jotono no sai. Belai belai hambai, chini block member, tei amchaini no chini khub active leader, chini borom gwnang Yong Narendra Debbarma no. Tabuk ang koinai chini bwskang kok narwkna bagwi, chini 9 Hahorliya Asrambari ni MDC, chini borom gwnang Sarananda Debbarma no. Belai hambai. Tini Sunacharan school rai, bini noklao kaisa 16 tarik nirbachon ni prochar sobha, o sobhani sobhapati. Chini Maharaj right time o right decision khaikha. Orthat kwplai borok, phan kwplai, sa kwplai, kok sai kwplai, ei borokno Asrambari o chongwi rohormani Maharaj no belai ang hambai ma rimo. Tini chini oroni prarthi man gwnang Animesh Debbarma tei oroni sobhapati ebong tei joto okra, okra chakra tei chini TWF ni duijon netri ebong oro je bwskang achuknai jotono nani hambai tei chobani chibai. Takhukrok, nirbachon phaikhai, nirbachon nanan bagwi procharo ma ongkhorlai. O procharo no ang tini tangwi ma sakha nongno. Prochar khaiya hwnkhe borok bujiya. Asol kok khe. Tini Animesh Babu bo North East ni jottoni kotor engineer college o, NERIST o ebong Arunachal o bo porikha. Oro CAT passing porikha rimani pore result o 3 din ni pore borok chakri mano. Abo ko selection khaimani orthat no jara talent borok, talent chhatro ya khai o CAT passing porikha wngya. Computer engineer khaiwi, pass khaiwi, bono Bombay o Bharat Petroleum o refine company o bo manager post o chakri khaio. Bo a somoi 55,000 ni beton. 20 bosor tabuk laikha. Bo 2003 o, 2002 o chakri yakarwi election basa phaikha 2003 o. Chini chuktini maphe Pramod Nagar seat ST swnamwi o ST nono o ST seat o bo bwsa phaikha. Tangwi ang o kok sa, ani bwsajwk bo belai talent. Ani bwsajwk NIT first tongo, Jirania o. Ani bwsajwk o campus o porikha riwi ani bwsajwk bo Gurgaon o electrical o power grid o chakri nao. Ani bwsajwk tabuk 13 bosor wngkha chakri namani, 2010 o manmani. Bo tabuk 1,62,000 beton mano. Bini beton bwswk wngkha tabuk. Jekhane 55,000. Ang tatal saya. Jekunu borokno tham swngwini power grid o jodi assistant manager ni post ebo bo bwswk beton man. Ang bono tatal sanai. Tabuk chini prarthi a bosoro yakar phaimani pore bo tabuk 2-2.5 lakh no sacrifice khai tabuk oro election o bosoro. Maharaj right decision khaimani ortho je borok khai kok sai mano, jekhane chwng Delhi o Jantar Mantar o jokhon deputation, chwng jokhon sitting demonstration khai phuru, Delhi no kaburi kabi phaikha, Delhi ni borok ma swngkha, इस आदमी कहाँ से आया, कैसे बात करता है, हम तो मालूम ही नहीं थे, तिपरा आदमी इतना बात कर सकता है, inside तो उनका है। Takhuk abo kun tatal samaya, nong borok jodi kebo sanai tongkhai, chini Jantar Mantar sitting demonstration o nuknai, boni bagwi. Takhuk haiya, obo simi kok ya. Jekhane Tripura Motha bade sorkar khaimaya, chwngno chini borok khorokbrwino ringwi tlangkha, Maharaj. Ringwi tlangwi, oi IPFT rok hai, orthek lamao kwma rinani bagwi, oboni policy khlaiwi tlangmani, kintu Maharaj mani riya, chini dol mani riya. Bo bai tamo agreement wngnai, o election ag muhurte o. Abo gosiya. Kintu ang pura sai mano, ang IPFT ni vice president Ananto Debbarma, sorgiyo NC Debbarma president, ang ani 45 bosor wngkha rajniti, tao 73 bosor boyos, ani boyos. Paijak, tamo ei somosto sikla, ei somosto jubok, borokni upor se tamo nirbhor, Tripura ni somosto, Tripura borokni upor se nirbhor, borok se tamo Tripura no twlangnai, chini jug paithakha, tabukno. Poriskar kok. Ang niji saimanjak, jokhon Delhi o twlang thaka, Government of India ni tabuk achukjak Home Minister ebong Prime Minister appointment rikha chwngno. Tipraland naio hinwi NC so. Bharat chwng thango. Yak, yak bangra yak bugwi Home Minister tani jeka, Mister NC ji, आप तो बहुत सीनियर आदमी, लेकिन आप सीनियर आदमी, लेकिन हम त्रिपुरा में बीजेपी और आईपीएफटी मिलकर सरकार बनाना चाहते हैं। Hinwi bangra yak bugwi saka. Okay? Tipraland le hwnkhe. अभी सरकार के बाद आप जो मांगे वो भी देगा। Sai khika. Sika, ulo khe kaisa modality committee swnam rwkha. Ang bo saka, member no, abo wngya. A kok bai wngya hinwi. Just 12ta, 12:30ta o chwngno appointment rikha. Parliament Bhavan o Prime Minister. He baba hai no, bangra yak bugwi bono ang saka. NC जी, आप इतने सीनियर आदमी है, आपको बयस, बहुत ज्यादा बयस, उम्र है, hinwi saka. लेकिन हम त्रिपुरा में सरकार बनाने के लिए आपको मदद चाहिए। हमारा आरएसएस जो रिपोर्ट दिया, हम 22 तक जीत सकते हैं और बाकी आपके साथ जोड़कर हम सरकार बनाएगा। O kok saka. Borok ani swkango tabuk jara IPFT khainai kaisa jobab ri manglak. Kok ni jokhon o khoro khoro kok salai phano ang bono saka, naidi bai chana ni. Phaiba, ngo, tla thaka Meghalaya, ngo, Assam-o. Himanta Biswa Sarma ni aro. Hotel kotor kotor kaham kaham achukha muchungkha. Naiba. Seat banglai phuru khe tinta simi se aram wngo. Tinta, charta, pasta. Chini 20ta seat o se, chwngno pasta bai rwgo. Ang saka abo wngya. Last moment o hor 2ta, 3ta baji tongo, NC ano choli jago. Ai ano to pai pai ai, bumi mula khlai rwba. Boro. Ani bai bupha bai bini bwsla kwchak kai, ang bono kumui mula khlai. Chandramani oi thukani, Champohorni. Court assistant director ni bwsajwk, Chandramani ni bwsajwk bai, Chandramani bwsajwk bai, NC ni bwsla kwchak kai, ang bono kumui mula khlai. Nor paile paile hai jo. Abo sai tongkha, Himanta Biswa Sarma, 9 seat का ज्यादा हम नहीं ले सकते हैं। आप 9 seat ले लो। Ang saka, ordek ordek singya ni bhai ke 9 seat to mani to reba. Last moment to, ओ दिल्ली वाला जो Prime Minister and Home Minister बताएगा तो आपको 10 सीट दे सकते हैं, लेकिन हम 9 से ज्यादा नहीं जा सकते हैं। Chwngno 9 seat bai no, hor 3ta o abo kwrwi, agreement kwrwi. Ang saka wngya. Agreement kwrwi. Hai khe phaikha. Jokhon 9ta seat o phaikha, ano 9 tarik saka. Oi, ano jokhon rang nai nomination ri rinai. Boro BJP office o. Hinwi ri hoka. Thangba, soi khainai nango vice president. Soi khaikha. Bag o sisa kotor kuphur, bazarni bag. Sira kuplung, tip, ang gari o khok be achuk berai ri phaikha. Bwswk? 1 koti 30 lakh. 1 koti 30 lakh ang jibon sumile bula. Hwnkhe ba, ang gari khlai thaka 1 koti 30 lakh ri phaikha. Khena phungo nomination rinai, gari bhara nanani, chuak khainani, borok thumna bagwi ei 10 lakh khlaiwi kaisa candidate rinai. Noi jon khe 90 lakh. 43 lakh hwnkhe neta rokno rinai, neta rok himnani bagwi. Sara duniya gurinani bagwi. Naiba NC ni aro thangwi habwi rikha, prai to bini bono sejano kok ya, thwi thangkha basa raja. Ar ang jokhon bini nogo ang dai rikha, abo tei kok khlai liya. Hwnkhe ba, ang bai dorbar nanglai kha le, ang saka, Delhi, ang Agartala ni ticket ticket sell khainai no, aro ang 1 lokho taka ni ticket twi chwng 10 jona twi phaikha aroni. Tei baki khai member song khai ba dino kok salaiman dino joto jan jan rang bai, joto phai phai je rang rang khai chwng 10 jona khai kwlai tongo. Abo ang sakha ta, hore ang rang bono vote pai bai. Hai tamni rang hinwi singo. Hai. Ang nono ticket ri tongmani tamni rang. Ari nwng ba nwsala song chakri khaio. Nwsala bo chakri khaio. Tei nini ban tongo. Tei nini rubber bagan tongo. Nwng tamni rang ba o. Gai party khaima khe jaga phali khaina nangnai ta bini kok mote khe. Ang bai joli le ang. Abo khe saka. Nwng nini riya hinwi saka. Abo hor khe check nahai. 20,000 rang check swi roro. Ang tuliya hinwi saka. O rang no 20,000, 1 lakh ni 20,000. Ulo hwnkhe babare ang nwng bai kwrwi. Hei, ulo datok adi kok kasa hinwi. Tamo? Rajniti o kunu jaiti masa kwrwi hinwi sao. Thik a? Rajniti o kunu jaiti masa kwrwi. Bayap bayap kwrwi. Rajniti, rajniti no. Oro kebno maya doya kwrwi hinwi sao. Hwnkhe ba khulumwi ang bini nok khulumwi nokhor khe. Abo khe raja o, ang raja no saka, ang nini ma, nini bibi no Lok Sabha nirbachon o nini bibi no support khainai. Ano je bebai beman khaika, ano nwng tamni bagwi ang bo zero balance ni boi khairika, somosto document xerox khairika, basa rwnani bagwi, ang to basa rwnani bagwi kobor ya bole, ha? Ei somosto beiman khaika, ei beimani guni ang tongwi rajani oro phai tabuk. Ang rajani oro phai ang tini ADC member. Tamoni bagwi member kha. Soi bar vote o bwchajak. 90 ni simi. Thik a? Soi bar vote o bwchajak 90 ni simi. Assembly o waitham, ADC o wainwi, Lok Sabha o waisa, Maharani bai. 1991 o. Hwnkhe soi bar wngna bwle takalai khai, ei sema o khai, 2021 o hwnkhe, obo bai khe sat bar, oro hwnkhe ADC member wngkha, 7 number lucky wng thangkha bwle. Hai bwle, bo sat bar o jodi wngkha, life o bwswk kosto khaikha, 45 bosor rajniti khaima pore, sat bar o se thangwi MDC wngwi o. Thik a, rajani buma khang bai, ang kun tatal saglak. Rajani buma khang bai mithi di bwle, joto borok no hai si kok, takhurok, tei kwbang kok saliya, chini tei kaisa meeting tongkho, norok thani ang aswk kok sanai, dukho, belai porishrom khe galai ko, norok porishrom khainai khe. Ang tinta mas khajak khajak Bangladesh o. Hopung, sapung, thik a, mwtaino surimang, yokya. Last ta songsa Kaitorno suriwi ang yogwi phaikha, ang non Christian a somoyo. Ang Christian dhormo si mas mani eta last o bahai khe bo, o Vijaynagar buphang tola surima nugwi. Ang bo je buphang phaimani surikha. Yang bipod khe holongni 3 bosor, 3ta mas, kebo jugajug bo khainai kwrwi, Bangladesh no sabo jugajug khaina, nini jaiti kwrwi masa kwrwi, ha? Ulo hwnkhe achomsa, abo bahai khe muitu khlai bong buphang tola surimano, surijak tei wngjakha, 20 minute surikha, ang le non Christian borok, Kaitor, nwng ano upokar khaikhe bo khaidi, khaiya khe khaiya, ang to nini thani prarthana khaina ma phaijak kha hini, ang bono surikha, 20 minute surikha, je buphang phaimani, ang non Christian ba, hwnkhe ba, ten dino hwnkhe no, nokbar phaikha le, helicopter pura pura ten dino khe first phaikha, phai yang ngo it joto ni it kotor, o kotor nino president Ershad phaikha, hu jelo bo bangnani bagwi bo apple, angur, hwnkhe mai songjak, abo tharsa tharsa ri. Hwnkhe bo ano mejor swngjak, "Nwng le boroni ba?" hinwi swngkha ano. Hai ang Tripura ni se, ano joborjosti khe ano jelo daityo rikha. Ang India bai se fighting khai tongo, ang TMP ni ekjon vice president je hinwi rikha. Bolkhe ano kisa hate naharkha. Jai, 2ta 2:30 o khai helicopter pwta saka pwta jelo. Phaiba, "Ei, Ananta Debbarma bai koro, ang sai bisingo hapjak." Ano sero se daityo rikha. Olo hwnkhe ano tikhai helicopter se karikha. Tini le saimaliya hinwi. Thangba to borok Kumila cantonment o ha bising se hapjago helicopter. British rok swnamani. Aro thangkhai 10 din interview marikha. Tripura ni joto itihas je manmani sakha ta ang bo. Ulo hwnkhe 10 din pore hwnkhe Ano thangma loge loge no longi kangnwi, kamchwlwi kangnwi rikha. Jotono ani kamchwlwi kangsa bi tongma se, thangma loge loge kamchwlwi kangnwi, longi kangnwi rikha. Abo khai ri kok salai 7 din pore phaikha. O loge ano waisa mano helicopter bai se tum paisu. Kok sabai pore. Sikhe ang silai sankha bong thani. Silai bo butuli bo mai chana bo rang bo sankha Bangladesh no. Boro sao homa India chini omo himi si dokol khai mano. Aswk sipai kwbang. Hwnkhe ba wngkha khamli. Aphuru khai ano phiyogwi yapri rikha, ang bo phaikha, Bijoy songwi joto kharjak bihik bai bolongo camp kuk rikha, kharjak, boro malai nai, tabuk boro malai saimaya, tei nini phungo se malai chenai, aroni borok parao. Jai hok, ani takhuk rok thani ani nijini jeta bipod mani nong thani tini sanan bai tongo. Kok buji khe da, hai si. Boni bagwi ani ekta onurod, thika. Ang, ani ekta onurod, chwng taklai right time o right decision chini Maharaj khaimani. Chwngno je candidate rohormani, jogyo candidate rikha, batai manai jat, kok sai manai jat, challenge khai manai jat, ani bukhuk bai nukjak, oboni bagwi. Tamo khe, jekhane chwng ADC o, thangnai ADC o chwng jokhon question wnglaikha, police bill pass khaina bagwi, hwnkhe customary law pass khaina bagwi tisaka, birodhi rok sao chwng obo tabuk rimaya bill. Customary law no pass khaimaya, chwng abo onek jaga chini chorcha nango. Chakma naio, chini Mog naio, jatra jat ai hai bai bai kok salaikha, Tripura rok naio, tai bai Debbarma naio, ei somosto no somalochona kaham khe khaibaile, tei waisa customary law no pass khainai. Jei matro last o chini Deputy CM ei proshno ni uttor rikha, kaisa borok ei birodhi rok jobab thanda wngthaka, ulo khai pass khai borok yapha khorbolai tongkha ble a BJP rok. Hwnkhe nukha de, bubagra kwrak kwrak, kok saimanai kwrak kwrak, hwnkhe ba ang ba. Abo, oboni bagwi ang bwkha uansukgo, right time o right decision khaikha, chini candidate kaham rikha, kok to kwbang saimano, teibo saimano, nono muni ribo mano, ang bisi chak bologo tong phaimani, ang ma, ani malaimung sakai ba nono tini hobong glak khe ID bo mano. Takhuk aboni kok ya, taklai, ekbare je vote manmani, ang 8500 vote bisio joy wngo, ang norokno naio taklai 20,000 vote o nirbachono, taklai 2023 ni Bidhan Sabha nirbachono chini prarthi no andros markhao vote riwi je khai phano norok bono kwplai khainai, obo ani bwkhao biswas tongo. Kenona ani biswas boni karone chini borok sobcheye khe chini borok ya khangrai borok bwrwi rok ebong borokni je baki chini wngkha Hindustani Telangana je jati tongnai rok borok kubui kubui no BJP sairok ano BJP no vote ridi hine BJP chini kwrwi. Tam to andros markha. Tei kaisa khe da. Hai bole IPFT da, a BJP support. Hwnkhe andros ni buba saka o nai nai di, abo khum hai wng tongo. Thika, aro no glik, glik khai sewi naiba 3-4 hajar bisi bujak, bujak tin taka bui je, siya rok. Hwnkhe bo chwng kwbangma vote o jitiwan hinwi ani bwkhano aswas narwgwi ebong nwngno elakani bororok riwani, vote jiti riwani, o asa biswas narwgwi ani o kok kisa samani oro mwthaka. Jotono hambai tei chini Tipra Motha ayuk lokthun, Maharaj ayuk lokthun. Hambai. Belai belai hambai. Chini bwskango chini 9 Halhali Asrambani MDC jora rwi kok narwkmani bagwi. Ang tabuk kok narwkna bagwi koinai je phainai 16 February je nirbachon wngna thangwi tongo. A nirbachono chini Tipra Mothani wngwi batainai chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CM Sir Animesh Debbarmano. Belai hambai. Tini phainai chongmarino rwgwi chini kok pirmung panda, pandani achuk phangrang puilano kha kaham yapharo. Khulumma yapharo chini borom gwnang MDC Ananto Babuno. Khub mani kothok kokbo saka, dukhoni kokrokbo saka. Kintu chini bo kaisa dukho je bono 1 ghonta boktita rwna sujug rimani. Tei bo chwngbai oro manjak phaijak chini bwrwi bodolni Central Vice President Madam Bina Mala, tongbo chwngbai chini bwrwi bodolni Block President je Bukhuk Rima, tongbo chwngbai chini sthaniyo leader, block district level o lead khai tongnai Sir Narendra Debbarma, tei joto chini warriors rok, o amchaini takhuk tei bukhuk chwngno hambai riwi koyekta kok sanai. Mo nirbachon agini je nirbachon rok lai thangmani slai juda. Agini nirbachono netritto rwo Comrade Dosoroth Deb, netritto rwo NC Debbarma, eba ancholik dolni Samacharan Tripura, kwbangma chini desh ni bagwi samung tang thangnai Raja Maharaja ni nokni borok rok, proja sreni ni borok rok netritto rwmani bodol bai chwng nirbachono ma batai. Phiyaba tini Tipra Motha bumungwi je bodol songchajakkha, Moha Bubagra Maharaj Pradyut Bikram Manikyani bodol Tipra Motha bai BJP, IPFT, CPM, Congress rok vote juddo tini nongkhor laijak. Ekdike chini opposition party rok tini BJP phano hindi, CPM phano hindi, chini dophani borokni bagwi borokni kuno dabi kwrwi. Yango Bubagrani chini Tipra Motha party ni chini dabi kaisano, chini dophani borok mo Tripura ha chini, oro chini sason mangnai, chini state mangnai, a dabio kintu chwng Tipra Motha bodol tini nongkhor laijak. Bini bagwi chwng ma uansuknai, Bubagra sal 70 bochor Tiprasa rok thokokjak khai, thokokjakmani itihas no tini rwglai naina hwnkhe Comrade Dosoroth Deb tongphuruni 10 bochor puila CPM khomotai achukkha, poroborti somoy 25 bochor Mukhyamantri chai thangkha Manik Sarkar, 20 bochor Tripura o ek tana Mukhyamantri 20 bochor chawi thangkha kwchakni Manik Sarkar bai. Chwngno vote phaikhe sao hai se. Dosoroth Deb kwthang tongphuru CPM Tiprasa rokno vote nahana bagwi sakha inner line permit rinai. Inner line permit khlailiya bole. Dosoroth Deb thwi thangkha, 20 bochor Manik Sarkar Mukhyamantri chakha, inner line permit riliya. Tei waisa thokoknani bagwi CPM no chajakliya chini borok. A jora phai IPFT no songcha paikha NC Debbarma. Saka Tipraland nango. Langta chungta khai jabra kanlai Bormura o. Koi din kasulaikha norok aphuru? 7-8 din Bormura kasuwi, sorini ri khibiwi, saka je Tipraland manya sak, tei ri se kanliya hai se. Nogo habliya chwng tei Tipraland manya khai, Tipraland bazar gorom khai sip khai se. BJP bai chukti khaikha tamo? High power modality committee wngnai, Tiprasa rok bagwi socio economic development tubujaknai, to dangkha socio-economic development. Saka Tipra Territorial Council debo, BJP ni neta Sunil Deodhar phai aphuru saka hai se, Tiprasa logon ke liye Tipra Territorial Council wngnai. Tini Sunil Deodhar ni kuno dekha kwrwi kha. BJP party sao, tawanani rega sromik rokni bagwi no mojuri barinai, 340 taka khainai, hwde wngkha 340 taka, wngliya ble. Saka bekar rok chinta ta nangdi, miss call rwkhe chakri wngnai, miss call rwdi chakri de mankha kebo, thokogwi 5 bosor borok bo thangkha. 10,323 jon chakri rina to dure thak, BJP sorkar chakri chai barai rikha hai se. Agi sao, Sarbo Shiksha ni master rok jotono regular wng thanai, khorok bwswk regular wngkha, thokokjakmang, thokokjakmang, chwng tini oro phai bwchai tongo, chwng mungsa maliya. Norok border area ni borok, nongor agi musuk khokjago. Kata tar bera wngmani pore musuk khokjakliya kintu. Kata tar bera rimani pore musuk khokjakma onek komi khaise. Kintu BJP sorkar phaimani ulo musuk to tawaisa khokjak kheno, wak pun tok kuno to bad kwrwi kha, tabuk khokchajakmani haise. Abo to susason, BJP postering khai sao, susason khainai chwng. Ghore ghore susason rwnai, borok susason, susason rimali haise. Bini bagwi tini chini asajaknai neta khoroksa se tongo, Bubagra Maharaja Pradyut Bikram Manikya. Bini o bodolno chini naimwthang tubui phainai, chini Greater Tipraland tubui phainai, chini bekar jubok juboti rok bagwi chini manthai, a manthai chakri bakri no twi ri phainai, kheto awaro twi kwrwi, twi twi phainani sorkar, amchaio chini sorok kwrwi, a sorok rok twi phainani bagwi Bubagrani sorkar nangkha hai se. Bini bagwi amchaini chini takhuk tei bukhuk chwngno ma kobogo, Bubagrano ma jidi rinai, Tipra Mothano ma jidi rinai, anaros chinno twi taklai Tipra Motha vote batai laijak norok. Ananto Babuno agi anaros hono vote rwkha, taklai bo haino oro Bubagrani wngwi Tipra Mothani wngwi ang vote batainani phaikha, o anaros mari ono vote rwui chwng kwplai ma khlai lainai. Ebong chini thinangno jodi chwng rom narwk maya hwnkhe, Khowai sohor ai jaga thangwi chini borok tini dam maya hai. Agartala dam maya bo buini dophan borok khwnai jorinani kuno kok kwrwi. Chwng jokhon cherai cherai Khowaio jokhon porio, second show cinema nai chwng Subhas Park twi laisui phai mano, kintu tini a poristiti kwrwi kha. Tangwi sabo aboni bagwi dai, aboni bagwi Tiprasa de dai bai te. Tiprasa kokhonoi buini jaga dokhol khaimani kuno itihas kwrwi, kuno dophan borokno nirjaton khaimani kuno ghotona kwrwi. Tini chini wansa takhuk rokbo borok Bubagrani mo party ni ideology no borok sika. Bini bagwi wansarok porjonto tini agogwi phai Tipra Motha dolno somorthon khai thwinai thwi tongbai. Chwng wansano prarthi rikha. Greater Tipraland wngthung Tripura o tei kaisa Tiprasarok sason khaimani rajyo wngthung wansarok bo naikha. Tini bwsai tongle Lokkhinath, Tapos De, nini Shyamol Sarkar, Ashish Saha tini vote batai tongo, Bubagrano somorthon khai chwng Tiprasarok o Sonacharan elakani borokrok wansa se jekhane chini bagwi jan ri tongo, chwng Tipra wngwi Tiprasani bagwi jan rinani chwng tiyar tongmanya doba. Bini bagwi mo nirbachon agini nirbachon ni slai juda hinwi chwng ma sao. Tabuk phaidi, chwng bai batai lainai rok. Oro kwbangma prarthi, nirdolo khoroknwi, CPM ni khoroksa, IPFT ni bo khoroksa vote bataijak hai. Ang aswk sanani muchungo, jara rajniti bai jukto, amtwi borokno rajniti bai deshno dophano chalogwi thangmano. Agi bo rajniti khaiya, khwna bo khaiglak, amtwi borokrokno rajnitini khomota rwui jonogon bipodo klainani sara kunu kwrwi hai se. Uansukna nangnai, nirdol prarthirok tini elaka hapmaya, jonogon thani thangmaya borok. Nogo nogo prochar se khaiya. Sangbadik sommelon simi khai nok bukhra le vote ridi, omo khwna hamya, omo khwna hai, buini hamya simi sawi press meet khai se borok vote sanwi tongo borok rokno. Nogo nogo phai, elaka elaka phai borokno prochar se khaiya borok rok tini MLA wngnani imang nugwi tongo. Mo borok rokno bo chwng ma sininai, thansa ma tongnai, bubagrani thansani je choba, o chobano chwng kwrak ma khainai. Mo chongmario chwng uananani kwrwi, Tipra Motha ekok babeno taklai sorkar gothon khainai. 42 ta seat ni bisingo minimum 34 ta seat dokhol khai taklai bubagrani leadership o Tipra Mothani sorkar wngnai. Ar omo bo kok Asarambari Bidhan Sabha kendroni borokrok, chini Tiprasarok, Hindustanirok, Thuruk, Mugli, Wansa joto miliwi taklai record vote bai minimum 15,000 vote ni bebodano chwng chini arirokno mechenwi Tripura Bidhan Sabha o chwng sogwinai, omo bo chini uansukmung tei chaitokmung. Chwng sio, Nomonjoy theke arombo khai Bonbazar Chamu Bosti porjonto jotto borok kha thonwi tongo. Agami 16 tarik February androso symbol o vote rwui Tipra Mothano kwplai khainai. Tei kaisa ang kobogo chini oroni bwrwi charairokno, 1ta bajikha hwnkhaino nirbachono chwng nugo voting machine nosto wngwi thangbai. Tangwi bo wng abo chwngbo siyai. Swngkai sao bokhorok tungjago, o vote machine ni bokhorok kutung wng thangbai. Aboni bagwi matha vote machine gorom hoite ekhon kaj kore na hinse. Abo kukubui de bokhorok gorom wngjagwi tong, nwng ang thang naini ebla bo. Agi nugur nogo tape record do kaham khe choliya khe gusi rikhai cholio, aibo rimalai aro thangwi. Abo bong ichha. Bini bagwi chwng chini sotrurokno sujug rinan kokya. 1ta bajimani age 7ta, nini 8ta, 9ta rogon thangwi line bwchai chini vote rwui nogo chwng siring siring phai tongna nangnai. Jubok rokno ang koinai, nwng ang hinlaiwi tabuk prarthi bai walaiwi jora nosto khaiwi dophano mwthangnani juddo se bwkha ridi, phan seng ridi. Vote machine rok abono bahai khe chwng banchi rwui sara din aro mwrwgwi strong room porjonto tlangnani aro bo chini jubok rok nijeno niyok khlai di, sakni phan seng rwui aro duty rinani a bwkha swnam di hai. Ahai khlai chwng vote ma rwnai tei kaisa chini MDC saheb sao jara mokol nukya rok, bura bwrwichwk jara kana rok mokol nukya tong borokno kok borok, borok vote rwnai borokni loge tlang thangmano borok o officer jokhon swngkha hwnkhe nwng borok koi vote diben didi ma sanai anaros, o anaros kok thaisa chwng phwrwngwi ma tlangnai. Ahai hwnkhe se androso symbol o je logi rinai borok vote ri mannai. Ar nogo nogo thangwi chini je symbol phaima norok bo norok nukkhwna mwtwi 2 feet by 2 feet abo swnam rohorkha, 2 foot by 2 foot abono tlangwi door to door program ma khainai chini warriors rok nogo nogo thangwi slip bitoron Tipra Mothani obossoi taklai joylab wngnai, bishal matrai bubagrani bumung sob chaite kuchuk jagao taklai sogwinai. Aboni bagwi jottoni somorthon appeal khlaiwi ang ani kok orono mwthaksino. Tipra Motha ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung.